23-kishi rayon, 3-etaj, tórt xana, 89,2 metr kvadrat boladı. Qalatın bir-eki zatları bar eken, remont sorap turǵan jerler barshılıq, soǵan bola bahası basqa taza kvartiralarǵa qaraǵanda arzan aytılǵan. 377 million som payǵası bar, kelisimi bar degen baha aytılǵan. 1-diń 33-i degen dom. Minekey, aynadan qarasańızlar, mine, usınday kórinisler boladı. Parktiń qası eken. Progress, 34-mektep jaqın deydi. Kondicioneri bar eken bul tárepte, tórtinshi bólmesi jáne onıń ar jaǵında balkonı boladı, minekey. 91 kodı menen 379 32 05 hám de 88 kodı menen 435 44 55 nomerine baylanısıw arqalı bokovoy emes, shetki podezd emes, 23-kishi rayonnıń 1-diń 33-i degen domda jaylasqan tórt xanalı kvartiranı satıp alıwdıń jolların kóresiz. Layk basıp, tórt xanalı kvartira izlep júrgen doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. Keyingi videolarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar. Bizlerdiń eki xanalı kvartiramızdı siz utıp alǵaysız.